Croeso I gyfres newydd S4C, Ffeit. Ni'n mynd I fod yn dilyn focsio a MMA dros y 6 wythnos nesaf. Ni'n dechrau ym Merthyr tref, lot o hanes focsio yn y dref yma wrth gwrs. Ac yn ymuno a fi, mae un o'r tîm, Zack Davies o Bontyberem. Zack, ti'n yn focswr proffesiynol wrth gwrs. Tro diwetha wnaethon ni gwrdd mewn noswaith wobrwyo oedd hi. Siwt mae'r yrfa di mynd I ddechrau? Ie, mae'r yrfa mynd yn dda. Fi wedi cael 8 ffait nawr. Fi ennill 7 yn nhw. A mynd yn dda, just cadw fe nawr, gweithio, mynd mwy bell fi gallu. Mae'r sîn yng Nghymru, mae'n gyffroes iawn ar hyn o bryd. Pam ni de? Fe agos bod pencampwyr byd yn yw e? Wel, mae da ni 2 pencampwyr y byd, so ni'n Lee Selby yn eithin cleflu. A mae bobl tu ôl hefyd, mae da ni bobl Joe Codina, Sean McGoldrick, wedi Olympians, sy'n mynd troi proffesiynol nawr. Da ni brawd Lee Selby, Andrew Selby. Tom nhw gyd yn dda, mae da ni lot o talent I ddangos. Ymlaeth y menwod wrth gwrs, mae rhaid ni sôn amdano nhw, Ashley Brace. Ie, da ni Ashley Brace. Oedd hi'n gwrdd amateur, oedd hi'n bocsio gyda fi, ni'n amateur. A nath hi'n rili dda. A na, mynd hi'n troi proffesiynol a fi'n credu mynd i'n mynd mwy bell a mynd i'n moyn. Fel wedes I, byn ni yn dangos MMA a bocsio dros y 6 wythnos nesaf. A Zack, beth yw'r berthynas fel rhwng y ddau gamp? Ie, ni'n neud yr un peth, ni'n fighters o fe, ni'n neud yr un peth. Ni'n gweithio gyda'i gilydd, fi'n sbaro lot o'r MMA bobl, a ni gyd yn siarad helpu gilydd mor gymaint ni'n gallu. A edrych mlaen I hyn o, wrth gwrs, ni yn Merthyr mynd hyn. Edrych ar y garden yna, os rhywun I ti yn edrych mlaen I ymladd o bosib yn yrfa di, neu os na ffait yn benodol ti'n edrych mlaen ato? A ffait yn benodol fi'n disgwyl mlaen ar yw'r Tony Dixon erbyn Mike Jones a mae pencampwriaeth Cymru. Sy'n pencampwriaeth Cymru cael ei ffait o'n mewn cyn 2 blynedd, so mae'n big night I pawb fel. A mae lot I ffait o'n a byd nhw'n rhoi popeth sydd gyda nhw I ennill. O'n I siarad y ti'n gynharach, a mae yna rhywun ar y garden, ti di ymladd yn erbyn y barod? Ie, fi di ymladd yn erbyn Gavin Gwyn. O'n i ymladd 3 blynedd yn ôl yn y Welsh Championships semi-final fi credu oedd e. Nillais I hwnna, ond disgwyl ymlaen at proffesiynol, bydd ni'n welly'n cwrdd eto. Wel, falle bych chi'n cwrdd am deitl Cymru ar y ffait rhyw ddiw. Siw bydde hwnna? Bydda'n briliant, cael y ffait tu ôl yn ffilmo fe a wedyn mynd am pencampwriaeth Cymru. A yn erbyn rhywun fel Gavin Gwyn, fi credu byddai'n rhywbeth mae Cymru moyn gweld. Tipyn o ornest, diolch yn fawr I ti Zack. Cofiwch, mae'r ffait ar S4C nos Fercher am 9:30 9.